Over. Over bill. Yes na. But no be small thing dey sup for Ughelli here o. But dem don burn people trailer full ground o. Oh boy. My best advice wey I go give be say make EFCC just discharge, eh? Comot for that Ughelli. That Ughelli wey you dey see so, na town wey dem born when I grow up. For the past 35 years, we know that town. That town no get joy o. If that town commit finish, eh? If that town commit finish, wetin you go hear say na Warri, na Warri, na Warri. Na Ughelli dey commit all the committing wey you dey hear o. That Ughelli wey dey see so, the boys no get this one now. Update finance, army don go kill one community boy, and they get community fight for that place for over 10 years ago. The fight dey go on every year, every year they must fight, and only army fit dey settle the matter. Now na army now don go kill community boy. Now na, well, army go fit settle the matter sha, but EFCC, my advice is say, if they catch any EFCC now, say they go any area now, say they go raid, then the boys dey call yes say EFCC dey one area dey raid. Brother, no worry. If e happen, I go send you the video, you go confirm am. See, EFCC, they go get them down anyhow. EFCC go, that is the EFCC, they go run for their life. Na me know that town. This one you don go dig ground so. Na EFCC go use head carry am, make EFCC just discharge. Because if na army, army go fit settle the matter, but this EFCC matter, you dey just forget am for that town. The boys go burn trailer, abi dem burn tanker. Dem dey do peaceful protest. I no know wetin result to burning. Abeg, Ughelli things too dey dey different. No be protest dem need. As those people dey come, dem go gam dem. Dem go, okay, like this now. Government can deny say their men no come Ughelli for any reason. You dey get, because dem no get any evidence say dem catch anybody. Nobody don come say na my brother dem catch. Nobody don come say na my husband dem catch. You dey get? Everybody just dey post wetin dem wan post. See, sometimes na we dey make this our useless government dey do certain things. Wetin make you go burn tanker now? Wetin make you go burn tanker now? Wetin make you go burn tanker? This na something wey say we go come and we go everybody protest about wetin dey happen. Now you go carry tanker burn, put other people life in danger. If that tanker now go blow people, bomb, kill people, nko, e turn another thing. Normally the boys dem no try, dem no try. Army stand on their own. Wetin come make una dey go dey throw stone at army? Army no come for una, dem just stand dey protect properties. Because una dey protest now, una dey go dey throw stone. And most of all those boys dem sef, dem no dey even dey do yahoo. Now dem don go, army don go open fire now, three people die. Whether dem go die sef, nobody know. About 20 something people collect bullet injury. So that na foolishness. And now dem don go set tankers on fire, and tankers wey dey carry products. If this thing just explode, millions of properties na go lost. And the thing so dey for Ughelli market, Otu-Odo market. Na very big foolish thing na these boys dey do. Oh, dem think say soldier be like police. Na police you fit do all that one. You dey stone dem, dem no go shoot. Dem go tell you say dem dey defend theirself. If na police, na as the crowd many, dem go shoot tear gas, boom, enter the crowd. People go run. Then get one tanker wey police dey carry sometimes. Dem dey call am armour, whether this thing dispatcher. The guy take dey, the thing, if dem shoot water come out from the tank, e dey hot. Once e touch you, e go burn you. Everybody go dey run. Dem think na police be this. See, but to be sincere about Nigeria view, omo, those boys sef dey stubborn. How dem go go dey burn tanker? Wetin concern tanker now with their protest matter? Na tanker be their problem. Why dem no go Aso Rock go burn Aso Rock? Wan go burn person tanker? Although I no get joy say those boys die o, but ba, I don't know. Nigerians gaba daya, we no dey take lesson o. See wetin bin sup for EndSARS sef, men don forget. People don forget o. How many youths bin lost? And na still the same October 21st now, we go make how many years wey that EndSARS matter bin tobo about 76, abi na 76 youths as of that time, EndSARS. See wey we be boss. Now currently that dey talk about protest for EFCC. People dey give Naija, people dey give federal government money. Our youth no need to wise up now. Wan go burn person tanker, kai God. Although may their soul rest in perfect peace, sha. Be say make dem no kill army, because I no wan run. No, I no go fit dey run for wetin I no do. More reason dem no kill army. And this one wey dem do so, no boy go drive motor for this town for a very long time because mountain of roadblock go dey on his head. On his head, dem go stop you, dem go interrogate you, how you take get money. Dem don cause another wahala for their self. Let Nigeria youth dem know say this wey dey happen, e dey happen because of next year 2023 presidential election. Dem no want make any vote come from South South go reach South East. Dem want make only vote come from Lagos and North because dem no want make this person win. So na why dem dey find wetin go put war for ground so that dem go fight the war go reach that time, everywhere go take spoil. Una no go come out come vote. Na wetin dem dey do so. Make dem use their head.